Shalom sahabat semua dan salam sejahtera. Marilah kita memulakan hari kita dengan menyantap firman Tuhan. Sarapan kasih yang membawa terang bagi jalan kita serta kesegaran bagi jiwa kita. Dalam Keluaran 22 ayat 23, firman Tuhan menyatakan, "Jika engkau memang menindas mereka ini, tentulah aku akan mendengarkan seruan mereka. Jika mereka berseru-seru kepadaku dengan nyaring." Sahabat semua, Keluaran 22 ayat 1 hingga 24 mungkin kelihatan seperti rangkaian hukum-hukum yang teknikal tentang ganti rugi, harta benda yang hilang atau dicuri, tanggung jawab sosial, dan larangan menindas orang miskin. Namun, apabila kita melihatnya dengan mata rohani, kita mendapati bahwa hukum-hukum ini bukan sekadar peraturan sosial. Ia adalah cermin kepada sifat Tuhan. Tuhan yang adil, penuh belas kasihan, dan menjaga mereka yang lemah. Mari kita selami beberapa pengajaran rohani yang penting. Tuhan menuntut keadilan yang seimbang. Ayat 1 hingga 15. Dalam ayat-ayat awal, Tuhan menetapkan prinsip ganti rugi. Jika seseorang mencuri seekor lembu atau kambing, dia harus membayar kembali lebih daripada apa yang diambil. Jika seseorang meminjam dan menyebabkan kerugian, dia bertanggung jawab membayar kembali. Hukum ini menekankan dua perkara. Pertama, keadilan bukan tentang menghukum semata-mata, tetapi memulihkan. Tuhan tidak memerintahkan hukuman untuk menghancurkan seseorang. Sebaliknya, untuk memulihkan hubungan, memulihkan kerugian, dan memulihkan masyarakat. Kedua, Tuhan mengajar kita tentang integriti dalam hubungan. Jika kita menyebabkan kerugian kepada orang lain, sama ada secara sengaja atau tidak, Tuhan memanggil kita untuk bertanggung jawab, untuk mengakui kesalahan dan melakukan pembetulan. Dalam kehidupan hari ini mencabar kita untuk menjadi orang yang telus, jujur, dan bertanggung jawab. Jika kita pernah melukai hati seseorang, mengambil hak orang lain, atau mengabaikan kepercayaan yang Tuhan berikan, Tuhan mengajak kita untuk memulihkan, bukan menunggu orang lain yang bertindak dahulu. Tuhan menjaga mereka yang rentan. Ayat 16 hingga 24. Bahagian kedua teks ini menyentuh isu-isu yang lebih sensitif. Hubungan dengan wanita yang belum menikah, larangan sihir, penyembahan berhala, dan amaran keras supaya tidak menindas orang asing, janda, dan anak yatim. Di sini kita melihat hati Tuhan yang lembut. Tuhan tahu bahwa golongan rentan, janda, anak yatim, pendatang sering dipandang rendah dalam masyarakat. Tuhan mendengar tangisan mereka. Tuhan membela mereka dengan serius. Ayat 23 dan 24 begitu tegas. Jika mereka berseru kepada Tuhan karena ditindas, Tuhan berkata, "Aku pasti mendengar dan murkaku akan bangkit." Ini menunjukkan bahwa Tuhan bukan sekadar mengajar belas kasihan, tetapi Dia sendiri adalah pembela mereka yang terpinggir. Aplikasi bagi kita, di dunia yang penuh persaingan ini, kita mudah fokus kepada diri sendiri. Namun, firman Tuhan memanggil kita untuk membuka mata. Adakah di sekeliling kita ada orang yang terabai? Anak muda yang kehilangan arah, orang tua yang kesepian, ibu tunggal yang berjuang bersendirian, pendatang atau pekerja asing yang tidak dipedulikan. Jika kita mengabaikan mereka, kita sedang mengabaikan hati Tuhan sendiri. Tetapi jika kita mengasihi mereka, kita sedang mencerminkan sifat Tuhan
dalam dunia ini. Kita dipanggil menjadi umat yang berbeza. Hukum-hukum ini membezakan Israel daripada bangsa-bangsa lain. Mereka tidak dipanggil untuk hidup menurut standar dunia, tetapi menurut standar Tuhan. Kita juga dipanggil untuk menjadi umat yang berbeza dalam integriti kita, dalam cara kita menangani konflik, dalam cara kita memperlakukan golongan lemah, dalam sikap kita terhadap keadilan dan belas kasihan. Tuhan mahu umatnya menjadi cerminan kerajaannya di bumi ini. Ketakwaan bukan hanya ibadah, tetapi perilaku harian kita. Keluaran 22 mengajarkan bahwa rohani bukan hanya berdoa, menyanyi, atau hadir ke gereja. Ia bukan hanya perkara hati, ia adalah perkara tindakan. Ketaatan kepada Tuhan mesti dapat dilihat dalam cara kita bekerja, dalam cara kita menjalankan perniagaan, dalam cara kita memperlakukan orang lain, dalam kejujuran kita apabila tiada siapa yang melihat. Tuhan melihat semuanya, dan Tuhan memanggil kita kepada kehidupan yang memuliakannya dalam setiap aspek, baik besar maupun kecil. Sahabat yang dikasihi Tuhan, Keluaran 22 bukan hanya rangkaian undang-undang purba. Ia adalah teguran dan ajakan kepada kita. Hiduplah dengan adil, bertindaklah dengan belas kasihan, dan berjalanlah dalam tanggung jawab. Karena inilah sifat Tuhan. Dia adil, maka kita harus adil. Dia murah hati, maka kita harus mengampuni. Dia peduli kepada mereka yang lemah, maka kita harus menjadi tangan Tuhan kepada mereka. Dia memulihkan, maka kita harus membawa pemulihan dalam dunia yang rosak ini. Kiranya renungan ini menolong kita melihat kembali kehidupan kita dan bertanya, adakah hidup saya mencerminkan hati Tuhan yang adil dan penuh belas kasihan? Jangan lupa untuk melayari dan subscribe saluran YouTube kami di youtube.com/@hopetv Malay. Tuhan memberkati dan selamat bersarapan.